Ngailut umtah viewers ho jouse nabon un nikho pha. Tuni hin vannoija kipaman sangpen a kihe Nobel Prize kiti hi ahung umdoh dan chomkim tah in ana ve kit te. Nobel Prize tia kihe kipaman hi masang chun chinga in ana kihom khan in ahi. Hiche kipaman hi mihausa minthang Alfred Nobel kitipa in 1895 kum a akitepna will iham tia athi jou tengle, hiche kipaman chu mihem koi hile, vannoija mihemte dinga thil phachom tahtah boldoh ho peh dinga ana phatsah chu ahi. Athu umdan ina lut masang un, lungset tah in channel hi like, subscribe le share ana bol thei jin, chule notification bell meh ding jong ana hei hih beh in o. Alfred Bernhard Nobel. Amasapen in Alfred Nobel chu koi ham ti ana ve leu hen, Swedish chemist Alfred Nobel kitipa hi 21st October 1833 kum in Stockholm, Sweden gam a ana peng in ahi. Ama hin penpi sopi pasal ni ana nei jin, amani chu Robert le Ludvig ahi lhon e. Apa Immanuel Nobel kitipa chu engineer and inventor ahina chunga lei in len nasatah tah ho sem le songmol ho apohkehsah dan lam chom chom experiment bol jing khat chu ana hi. Hinlah 1837 kum a sumkol veina ahung hoimo tah jeh chun Finland chule Russia gam lam jon a ana kichon phei jin ahi. Alfred Nobel chu apa a kon a nei le nga ninglhing ahina chunga, ama jong scientist minthang tah, businessman lolhing tah le thil thah podoh semdoh inventor khat jong chu ahi. 1863 kum in Alfred le insung mite jong Russia gam a kon in Sweden gam mama a anung choulut kit un, hitichun akimanchahna lampi a chun ana lolhing lheh jing uvin ahi. Adeh in Alfred Nobel in kum sotpi ana buipi a ana losap jingna apohkeh thei semna dynamite 1866 kum a ahin pohdoh chun nasatah in hausatna le minthannan ahin neilo tan ahi. Adeh in hiche ahin pohdoh dynamite chun thilsemna mun, lampi semna, mun hahsa lai suhvangna nasatah in manchah ahung hi in, chujeng seh hilouvin gal le tol a sepai ho manchah jong hung hi peh in ahi. Chule Europe gambung sunga 1870 apat 80 kikah sung seh seh company jat chom chom aneina bana, ama min in patent right 350 val anei jouvin ahi. Vangset umtah in 1888 kum a asopipa Ludvig France gamsung Cannes khopi a ana um sung chun ginchat lou beh in ana thi tan ahile, nitin thusoh newspaper tampi in ama Alfred thi dan in ana ngaito uvin, obituary a ama dinga ngainom umlou tah ana sodoh un ahi. French newspaper khat dehdeh chun dynamite apoh jah thei ana pohdoh jeh chun nasatah in demna thu ana sei un ahi. Obituary a chun, "The Merchant of Death is dead," thina sumkol veipa athi tai tin ana san un. Aban jong min phat masa lai sanga mihem thi tam theina sumkol veipa jan hi chun athi tai tia kisun amu chun nasatah in alungthim ana tongkha lheh in ahi. Hijeh chun anei agou ho jouse chu khonung ama thi nu tengle thil phachom le athusim hoimo tah chu suhmang a um theina ding tin nisim 27 November 1895 kum in Paris muna Swedish Norwegian Club mun a chun achaina pen a kitepna will chu sign ana bol in ahi. Ama jong akum kit 1896 kum in aleiset hinkho ana beitan ahi. Hiche akitepna will jeh chun Sweden gam a insung kah a boina sotpi khat ana um in, hijongle Nobel Foundation kitipa chu 1900 kum a Sweden muna phudoh hita lhon in, amasapen a dingin 1901 kum in French mi Frederic Passy le Swiss mi Jean Henri Dunant kiti tenin ana sangkhom lhon in ahi. Hiche jouva kipat chun 2020 kum channa dinga kihomdoh prize hi Nobel Prizes le Prize in Economic Sciences agom a kihomdoh jat 603 apat 962 aphajou tan ahi. Nobel Prize kipehna discipline ho chu Literature, Peace and Economics, Physics and Chemistry, Physiology chule Medicine ti ho hi ahi. Achomlam tah in seinauva, lunglut tah a ve ho jouse bana video thah imu kit kah uvin, mangpha le chibai.